Le coup de fil avait résonné comme un glas dans l'appartement exigu de Brooklyn, où l'air sentait le café brûlé et les regrets. Théo, tu ne viendras pas. Pas comme ça. Pas avec. Qui tu es? La voix de sa mère. Un fil barbelé enroulé autour de son cœur avait tranché net la ligne transatlantique. De l'autre côté de l'océan. À Paris. Sa grand-mère s'éteignait dans un silence que seul le Seine pouvait comprendre. Et lui? À des milliers de kilomètres. Paralysé par l'amour familial devenu poison. Théo avait raccroché. Le combiné glissant de sa main moite. Et s'était effondré sur le sol froid. Les sanglots secouant son corps comme une tempête atlantique. 28 ans. Un job précaire de barista dans un café hipster de Williamsburg. Et voilà que le deuil se muait en exil. Tu es maudit. Mon fils, avait murmuré son père des années plus tôt. Quand Théo avait osé avouer son premier baiser volé à un garçon du lycée. Aujourd'hui. Ce maléfice le bannissait des funérailles ou des adieux à la seule âme qu'il avait aimée sans condition. Sa mémé Élise. Avec ses contes chuchotés sur les amours interdites de Montmartre. Mais le destin. Ce farceur parisien. Avait d'autres plans. Dans la boîte aux lettres encombrées. Un courrier banal d'Air France, une promotion oubliée. Un billet gratuit pour un vol de dernière minute. Fruit d'une fidélité accumulée lors de ses rares voyages pour voir Élise. Théo avait ri. Un rire hystérique. En déchirant l'enveloppe. Allez-vous faire foutre, avait-il craché à l'adresse de sa famille. Imaginant leur visage pincé à Marseille. Il boucla une valise hâtive, un pull noir. Des lettres jaunies d'Élise. Et un cœur en miettes et fonça vers JFK. Ignorant les messages suppliants qui s'empilaient sur son téléphone. File un 5e. L'aéroport grouillait d'une humanité pressée. Un balai chaotique de valises et de regards fuyants. Où Théo se sentait plus invisible qu'un fantôme. Il s'assit dans la salle d'embarquement. Le billet froissé en point. Fixant l'écran des départs comme s'il pouvait conjurer le vol à F24 en avance. Paris l'appelait. Non pas la ville lumière des cartes postales. Mais celle des ruelles sombres où Élise lui avait appris à embrasser la vie. Même quand elle mordait. Mon petit Théo. L'amour est un vin rouge, il tâche. Mais il réchauffe, lui disait-elle. Ses yeux pétillants sous les mèches grisonnantes. Un steward passa. Un sourire professionnel plaqué sur le visage. Et Théo se surprit à le dévisager au pas par désir. Mais par envie de cette assurance fluide. Cette liberté d'être. Lui, avec ses boucles brunes en bataille et ses yeux verts hérités d'Élise, avait passé sa vie à se cacher, à l'université de NYU. Où les flirts se terminaient en silence gêné, dans les bars de Chelsea. Où les nuits se noyaient dans l'alcool pour oublier les appels familiaux venimeux. Sa sœur aînée, Claire, avait été la seule à résister au cœur familial de réprobation. Mais même elle avait cédé, c'est pour le bien de tous. Théo. Maman ne supporterait pas le scandale aux obsèques. Le haut-parleur crachota, passager du vol à F24 à destination de Paris-Charles de Gaulle. Embarquement imminent. Théo se leva d'un bond. Le cœur cognant comme un tambour de carnaval. Dans l'allée étroite de l'avion. Il heurta un passager, un homme d'une trentaine d'années. Grand. Aux épaules larges moulées dans un pull gris. Avec une barbe naissante et des yeux bleus comme la Méditerranée en furie. Pardon, murmura Théo. Rougissant sous le regard amusé. Pas de souci. C'est moi qui bloquais le passage, répondit l'inconnu d'une voix grave. Teintée d'un accent français chantant. Il s'appelait Louis. Apprit Théo en s'asseyant à son côté au siège d'Ouza. Vue sur les ailes. Louis était graphiste freelance. Rentrant d'un shooting à New York. Avec un sac à dos bourré de croquis et une énergie contagieuse qui contrastait avec la morosité de Théo. Première fois à Paris, demanda Louis.
fouillant dans son sac pour en sortir un thermos de café. Théo hésita. Puis secoua la tête. Non. Mais. C'est personnel. Funérailles de ma grand-mère. Les mots sortirent malgré lui. Comme un barrage rompu. Louis hocha la tête. Sans pitié intrusive. Juste une compassion silencieuse. Les grands-mères? C'est sacré. La mienne m'a appris à dessiner sur les nappes en papier. À Belleville. Ils parlèrent ainsi. Par bribes. Tandis que l'avion décollait. Perçant les nuages comme une promesse. Théo raconta à Élise ses gâteaux au chocolat ratés. Ses danses folles sur du Piaf et Louis rit. Un rire chaud qui fit fondre un peu la glace autour du cœur de Théo. À mi-vol. L'obscurité enveloppa la cabine. Et Théo, épuisé par les larmes contenues, s'assoupit contre la coudoir. Il se réveilla en sursaut d'un cauchemar, sa famille. Alignés comme des juges. Clamant impur, devant le cercueil d'Élise. Louis, éveillé, posa une main légère sur son bras. Ça va aller. Paris guérit tout. Théo, osant pour la première fois, ne retira pas sa main. Ce contact fugace, peau contre peau, était un début au timide. Électrique. L'atterrissage à CDG fut un chaos bienvenu, la pluie fine de novembre. Les annonces en français rapide. L'odeur de croissants frais dans les terminaux. Théo serra la main de Louis en descendant. Merci pour le vol. Supportable. Louis glissa un papier dans sa paume, son numéro. Scribouillé avec un smiley. Si tu as besoin d'un guide pour noyer le chagrin. Appelle. Paris est fait pour ça. Théo hocha la tête. Le billet froissait toujours en poche comme un talisman rebelle. Dehors. Un taxi l'emporta vers le cœur de la ville. Le long de la Seine embrumée. Mais au lieu du cimetière de Montparnasse où Élise reposerait. Théo demanda au chauffeur de le déposer au Marais, ce quartier vibrant. Aux boutiques arc-en-ciel et au café où les amours se nous s'enchaînent. Il n'irait pas aux funérailles. Pas encore. D'abord, il honorerait Élise à sa façon, en vivant. En aimant. En défiant le sang qu'il avait renié. Le téléphone vibra, un message de Claire. Maman pleure. Reviens. Théo. Oublie ça. Il l'effaça. Le cœur serré. Et composa le numéro de Louis. Salut. C'est le voisin de siège. Un café? Pour Élise. La voix de Louis. Joyeuse. Répondit, avec plaisir. Rendez-vous au Procope. Dans 1 heure. Et apporte ton appétit pour la vie. Assis à une table en bois patiné. Sous les portraits jaunis de Voltaire. Théo sirota un expresso amer. Observant Louis qui arrivait en retard. Essoufflé. Un bouquet de marguerites sauvages à la main. Pour ta grand-mère. En esprit, dit-il en les posant sur la table. Théo sentit les larmes monter. Mais cette fois, c'étaient des perles de gratitude. Ils parlèrent des heures de l'enfance de Louis dans une ferme normande. De ses amours passés brisés par la peur, de Théo et ses nuits new-yorkaises solitaires. Ma famille. Ils m'ont banni pour ça, avoua Théo. La voix brisée. Louis prit sa main. Sans un mot. Et ce geste fut une encre dans la tempête. La nuit tomba sur Paris comme un voile de velours. Et ils marchèrent le long des quais. Les lumières dansant sur l'eau. Louis raconta comment il avait fui sa propre famille. Un coming out explosif lors d'un dîner de Noël. Les assiettes volantes et les portes claquant. Mais regarde-moi, je suis entier. Toi aussi. Tu le seras. Théo s'arrêta sous un pont.
le vent froid fouettant ses joues. Et si je ne peux pas pardonner? Louis se tourna vers lui. Les yeux brillants. Le pardon n'est pas pour eux. C'est pour toi. Ils s'embrassèrent là. Impulsivement. Sous le regard indifférent des statues. Un baiser salé de larmes et de café. Tendre et vorace. Qui scella un pacte muet? Théo, pour la première fois, se sentit chez lui au non à Brooklyn. Non à Marseille. Mais dans les bras d'un inconnu devenu essentiel. Pourtant, le lendemain matin, la réalité frappa comme un coup de poignard. Un appel de sa tante, les funérailles avaient lieu à midi. Et Claire l'implorait de venir en catimini. Sans faire d'esclandre. Théo, nu dans le lit de Louis ou une mansarde du Marais au mur couvert de croquis érotiques, hésita. Louis, encore endormi, murmurait des mots doux en français. Allez. C'était affronter le venin familial, ne pas y aller. Trahir Élise. Il choisit le courage. Enfila ses vêtements et quitta l'appartement en silence. Laissant un mot, je reviens. Pour nous. Le cimetière était un labyrinthe de croix inclinées. Sous un ciel plombé. La famille au complet, parents figés en masque de deuil. Oncle ronchon. Cousin distant. Claire l'aperçut la première. Les yeux écarquillés. Théo. Dieu merci. Mais sa mère. Veuve récente. Pivota. Le regard acéré comme une lame. Qu'est-ce que tu fais ici? Nous t'avions interdit. Son père. Massif et silencieux. Hocha la tête. Un grognement étouffé. Les murmures s'élevèrent, il a osé venir. Après tout ça. Théo s'avança vers le cercueil ouvert. Élise paisible. Un sourire figé sur les lèvres. Il posa une main sur son front froid. Chuchotant, je t'aime. Mémé. Et je suis qui je suis. Les larmes coulèrent. Et pour un instant. Le monde se tut. Puis sa mère explosa, sortez-le. Il souille ce moment sacré. Des mains le saisirent, un oncle. Un cousin et le traînèrent vers la sortie. Sous les regards haineux. Claire cria, arrêtez. C'est son droit. Dehors. Sous la pluie qui s'intensifiait. Théo s'effondra contre un mur moussu. Le corps secoué de hoquet. C'était fini. Irrémédiablement. La famille l'avait rayé de la carte. Comme un trait raturé sur un parchemin ancien. Son téléphone sonna, Louis. Où es-tu? Ton mot m'a inquiété. Théo. La voix rauque. Donna l'adresse du cimetière. Viens me chercher. J'ai besoin de toi. Louis arriva en scooter. Casque sous le bras. Le visage soucieux. Sans un mot, il l'enlaça sous l'averse. Ignorant les regards curieux des passants. Rentrons. Chez moi. Chez nous. Ils filèrent à travers Paris. L'eau ruisselant sur leurs visages. Et pour Théo. Ce fut une renaissance, la ville. Complice. Avalant ses peines comme le fleuve avale les secrets. Les jours suivants s'étirèrent comme un automne parisien. Doux amer. Où les feuilles mortes craquent sous les pas mais où le soleil perce encore par caprice. Théo s'installa chez Louis. Provisoirement une valise ouverte dans la chambre exiguë. Des vêtements new-yorkais accrochés à côté des chemises en lin de Louis. La mansarde. Perchée au-dessus d'une boulangerie du Marais. Vibraient des odeurs de pain chaud et des rires étouffés des clients en bas. C'était un havre. Un cocon tissé de croquis inachevés et de vinyles rayés. Où Louis dessinait jusqu'à l'aube et où Théo. Pour la première fois. Dormait sans cauchemar. Mais le deuil rôdait. Insidieux. Comme une ombre sous les arcades des Tuileries.
Théo passait ses matinées aérées seul. Visitant les lieux chers à Élise, le café de Flore où elle sirotait son pastis en écrivant des lettres d'amour à un fantôme, le pont des Arts. Pas de loquet de promesses que le temps ronge. Il achetait des fleurs ou des rosets. Favorite d'Élise et les jetait dans la Seine. Murmurant des adieux inachevés. Pourquoi m'ont-ils fait ça? M'aimer? Étais-je si monstrueux à leurs yeux? Louis le rejoignait l'après-midi. Un panier de pique-nique sous le bras, baguette croustillante. Camembert crémeux. Une bouteille de Bordeaux volée à un vigneron ami. Il s'allongeait dans le jardin des plantes. Sous les serres exotiques. Et parlait de tout sauf du futur. Louis avouait ses doutes, un ex. Julien. Qu'il avait quitté pour un vrai couple. Laissant des cicatrices en forme de solitude. J'ai peur d'aimer trop fort. Théo. Et toi? New York t'attend. Non. Théo secouait la tête. Enfouissant son visage dans le cou de Louis. Inhalant son odeur de crayon et de lavande. Pas encore. Pas sans toi. Leur amour grandissait. Organique. Comme une vigne sur un mur lézardé. Les nuits étaient un feu d'artifice, baiser lent dans la baignoire fumante. Corps entrelacés sur des draps froissés. Murmure en français que Théo apprenait par bribes je t'aime. Reste avec moi. Louis. Patient maître. Lui enseignait la langue des caresses. Transformant la douleur en extase. Pourtant. Sous cette idylle. Un malaise couvait. Théo avait ignoré les appels de Claire. Bloqué les numéros familiaux. Mais les lettres arrivaient au posté de Marseille. Cachetées d'un sceau rouge sang, repens-toi. Mon fils. Dieu pardonne les égarés. Un soir. Après un dîner aux chandelles improvisé aux pâtes au pesto et jazz en fond. Louis posa la question fatidique. Et après? Ton billet retour expire dans 2 semaines. Théo. Verre à la main. Fixa le liquide rubis tourbillonnant. Je ne sais pas. Peut-être rester. Trouver un job ici. Comme toi. Louis sourit. Mais ses yeux trahissaient l'ombre. Paris est généreuse. Mais cruelle. Et si ta famille? Théo l'interrompit d'un baiser. Farouche. Comme pour sceller un serment. Mais au fond de lui. La peur grandissait, était-ce un amour de deuil? Ou quelque chose d'éternel? Le conflit éclata un matin pluvieux. Quand Claire débarqua sans prévenir. Théo rentrait d'une promenade. Trempé jusqu'aux os. Et la trouva sur le pas de la porte. Valise à ses pieds. Les yeux bouffis. Théo. Maman est effondrée. Papa refuse de parler. Viens à la maison. S'il te plaît. Oublie cette folie. Elle jeta un regard à l'intérieur. Où Louis? Torse nu. Remuait du café. C'est lui? Le scandale? Théo la poussa dedans. La voix tremblante. Entre. Et arrête ça. La confrontation fut un ouragan confiné dans 30 mètres carrés. Claire? La sœur protectrice devenue messagère du poison. Déversa le fiel familial, tu as humilié Élise en venant comme ça. Les gens parlent. À l'église. Au quartier. Le petit-fils Guéki a souillé le cercueil. Maman veut te voir. Mais repentant. Louis. Intervenant calmement. Posa une tasse devant elle. Madame. L'amour n'est pas un péché. C'est ce qui nous rend humains. Claire ricana. Amère. Facile à dire. Pour un Français libre. Chez nous? À Marseille. On protège la famille. Théo. Tu es notre sang. Théo explosa.
Les mots jaillissant comme une fontaine empoisonnée. Votre sang? Celui qui m'a chassé comme un chien galeux? Élise m'aimait? Elle. Pas vos dogmes pourris. Claire pleura, se jetant dans ses bras. Je t'aime? Idiot. Mais ils sont brisés. Viens. Juste pour Noël. Prouve-leur que tu peux changer. Le mot changer fut une gifle. Théo recula, heurtant la table. Le café se répandant en taches noires. Louis, silencieux jusque-là, murmura, choisi. Théo. Nous. La nuit fut un supplice. Théo erra dans les rues luisantes. La pluie lavant ses larmes. Jusqu'au Louvre désert. Là, sous la pyramide de verre, il s'assit sur les marches, revoyant Élise danser un valse imaginaire. Aime sans peur. Mon chéri, semblait-elle dire. Au lever du soleil, il rentra. Trouva Claire partie et Louis endormi. Un croquis à demi fait sur les genoux, leurs deux visages enlacés. Théo s'allongea contre lui, chuchotant, je choisis nous. Mais le destin, ce traître, avait semé une graine de discorde. Le lendemain, un colis arriva, des photos d'Élise. Annoté au dos par sa mère, regarde ce que tu as détruit. Et niché dedans. Un billet d'avion pour Marseille. Avec une note, reviens. Ou perds tout. Théo, dévasté, le montra à Louis. Ils me tiennent encore. Louis, les mâchoires serrées, répondit, alors. Coupe les liens. Ou nous sombrerons. Les semaines suivantes furent un tourbillon d'amour fiévreux et de doutes rampants. Théo postula pour un job de traducteur freelance son français. Poli par Louis. Portait les fruits des nuits studieuses. Ils voyageaient, un week-end à Versailles. Où ils se promenèrent dans les jardins enneigés. Main dans les mains, une soirée au Moulin Rouge. Riant des cabarets kitsch qui masquaient des cœurs brisés. Louis dessinait Théo endormi, capturant la vulnérabilité de ses cils humides. Et Théo écrivait des lettres à Élise, postées à une adresse fantôme. Pourtant, la trahison guettait, subtile comme un parfum fané. Claire, revenue incognito, rencontra Louis en secret au café du coin. Protège-le, implora TL. Mais s'il souffre, c'est ta faute. Louis, touché par sa détresse, promit mais jura aussi de ne rien dire à Théo. Ce mensonge, minuscule, creusa un fossé invisible. Le chaos trao survint un soir de tempête. Quand Théo, fouillant par accident le sac de Louis, trouva une lettre de Claire, merci de m'avoir écouté. Il a besoin de normalité. Aidez-moi à le ramener. Le monde de Théo s'effondra. Tu m'as trahi, hurla-t-il. Le papier tremblant dans sa main. Louis. Blême. Balbutia, non. Elle était désespérée. Je voulais te protéger. Mais les mots sonnaient faux. Écho du venin familial. Théo. Le cœur lacéré. Attrapa sa valise. Protéger? Ou me vendre pour leur paix? Il claqua la porte. Courant dans la nuit hurlante. Les éclairs zébrant le ciel comme des veines ouvertes. Paris. Complice hier. Se muer en labyrinthe hostile. Il atterrit dans un hôtel miteux près de Bastille. Les murs suintants d'humidité et de solitude. Là, seul avec son reflet brisé dans le miroir fêlé. Théo pleura jusqu'à l'aube non pour la famille, mais pour l'amour piétiné. Louis tambourina à la porte à l'aube. Suppliant, écoute-moi. C'était pour nous. Pour que tu guérisses sans pression. Théo ouvrit.
Les yeux rougis. L'amour ne ment pas. Louis. Il affronte. Ils se réconcilièrent dans un silence chargé. Corps pressés l'un contre l'autre. Mais la faille persistait et une cicatrice fraîche. Prête à saigner. Théo décida de rester à Paris. Louant une chambre meublée près du canal Saint-Martin. Un compromis fragile. On recommence? Lentement dit-il. Louis acquiesça. Mais ses yeux trahissaient la peur, et si le passé revenait? Comme une marée montante? L'hiver s'abattit sur Paris avec une férocité nordique. Enveloppant la ville d'un manteau blanc qui étouffait les bruits et les cœurs. Théo, dans sa nouvelle chambre aux murs écaillés, se mit à l'œuvre, des nuits blanches à traduire des romans érotiques pour une petite maison d'édition du quartier latin. Des jours à arpenter les bouquinistes le long de la rive gauche. Cherchant les traces d'Élise dans les pages jaunies de Colette ou de Proust. L'amour, c'est le sel de la vie, écrivait-elle dans ses marges. Et Théo s'y accrochait comme à une bouée. Louis et lui se voyaient en secret d'abord un café volé ici. Une promenade nocturne là. Reconstruisant pierre par pierre un château de sable menacé par les vagues. Louis, rongé par la culpabilité, multipliait les gestes, un dessin encadré de Théo riant sous la pluie. Un billet pour un concert de Barbara au Olympia. Où les chansons d'amour les enveloppèrent comme un sortilège. Je ne te mérite pas, murmurait-il après l'amour. Sa tête sur la poitrine de Théo. Mais je te combats pour ça. Théo, apaisant, caressait ses cheveux. On se mérite tous. Louis. C'est la leçon d'Élise. Pourtant, le conflit familial ressurgissait. Tenace comme la vigne vierge sur les façades haussmanniennes. Une lettre de sa mère. Plus suppliante que haineuse, ton père est malade. Théo. Un infarctus. Viens. Avant qu'il soit trop tard. Oublie nos mots durs, le sang est plus fort. Théo l'a relu 100 fois. Le papier se froissant sous ses doigts. Allez. C'était rouvrir la plaie, ignorer. Risquer le regret éternel. Il en parla à Louis lors d'un dîner au bistrot l'ami Louis, ironie du nom. Où les steaks fumaient et le vin coulait comme des aveux. Je dois y aller, dit Théo enfin. La gorge nouée. Pas pour pardonner. Mais pour clore. Louis pâlit. Fourchette suspendue. Et si c'est un piège? Si je te perds? Théo prit sa main sur la nappe à carreaux. Tu ne me perds pas. C'est notre force. Maintenant. Ils firent l'amour cette nuit-là avec une urgence désespérée. Comme si le monde pouvait s'effondrer au matin. Le TGV pour Marseille fut un tunnel de souvenirs, gare filant comme des fantômes. Théo le nez contre la vitre. Revoyant les étés d'enfance au barbecue sur la plage du Prado. Rire avec Claire. Élise racontant des fables provençales. À la descente. L'air salin le frappa. Chargé d'iode et d'amertume. Sa mère l'attendait à la gare Saint-Charles. Vieillie. Les traits tirés. Un foulard noué autour du cou comme une écharpe de deuil. Théo, murmura-t-elle. Les bras tendus. Il hésita. Puis l'étreignit un Ugrède. Chargé d'années perdues. La maison familiale. Perchée sur les collines de la Treille. Était un mausolée de silence. Son père. Alité. Le regard fuyant. Marmonna un bonjour qui sonnait comme un pardon avorté. Claire. Aux petits soins. Servit un dîner tendu, bouillabaisse fumante. Mais l'appétit manquait. Nous avons prié pour toi, dit sa mère. Les yeux baissés. Pour que Dieu te guide. Théo. La fourchette en l'air. Riposta doucement, Dieu m'a guidé vers l'amour. Maman. Le vrai. Le silence tomba. Lourd comme un linceul.
Les jours suivants furent un balai de non-dits, visite à l'hôpital. Où son père serrait sa main sans un mot, promenade avec Claire sur les calanques. Où elle avouait ses propres tourments à un mariage bancal. Une vie étouffée par les conventions. Je suis fier de toi. Théo. Même si ça fait mal. Une nuit. Après un vin trop généreux. Sa mère craqua, j'ai peur pour ton âme. Et pour la nôtre? Sans toi. Théo. Les larmes aux yeux. La serra contre lui. L'âme n'est pas dans les étiquettes? Maman. C'est dans le cœur. Mais la trahison. Cette vipère levée. Frappa par la bande. Claire. Dans un élan de bienveillance. Avait contacté Louis, un appel anodin. Pour rassurer. Mais les mots dérapèrent, dis-lui de rentrer pour de bon. Marseille est sa place. Louis. Blessé. Raccrocha sans répondre. Mais le poison s'infiltra. Quand Théo rentra à Paris. Il trouva Louis distant. Les croquis abandonnés. Quoi encore? Demanda Théo. Alarmé. Louis avoua. La voix brisée, ta sœur. Elle veut te garder. Et moi? Je me sens comme un intrus. Le haut de Théo explosa en un torrent d'accusations. Tu écoutes encore? Après tout? Louis? Acculé. Contre-attaqua, et toi? Tu cours toujours vers eux. Comme un chien battu. Les mots volèrent. Aigre comme du citron vert, tu n'es qu'un rebelle de salon. Et toi? Un exilé qui fuit. La porte claqua. Théo fuyant dans la nuit marseillaise au nom. Parisienne. Désolé? Il était de retour. Il ira jusqu'au petit matin. Aboutissant chez un ami d'université croisé par hasard. Un lit de fortune et des verres de rhum. Le lendemain. Le regret le rongea. Il appela Louis. Messagerie, pardon. Reviens-moi. Mais Louis? Orgueil froissé. Ignora. Théo? Seul. Plongea dans le travail traduction frénétique. Nuit blanche a noyé la peine dans le Beaujolais. Paris. Autrefois amante. Devint une geôle dorée, les lumières de la tour Eiffel moqueuse. Le Seine indifférent. Il écrivit à Élise. Une lettre fantôme, l'amour est une bataille. M'aimer. Et je perds. La réconciliation vint par un coup du sort, un vernissage de Louis au centre Pompidou. Où Théo se glissa incognito. Cœur battant. L'étoile hurlait la douleur au portrait déchiré. Amour en lambeaux. Et au centre? Un autoportrait double, E2. Enlacé dans un tourbillon de couleurs. Louis. Au micro. Dédia l'exposition à celui qui m'a appris à voler. Théo. Ému aux larmes. S'approcha après la foule. C'est nous? Louis. Les yeux humides. Hocha la tête. Toujours. Ils s'embrassèrent au milieu de la galerie. Sous les flashs des photographes amateurs. Un baiser public? Défiant. Ce soir-là. Dans la mansarde retrouvée. Ils firent l'amour avec une tendresse renouvelée. Corps et âme se recousant. Plus de secrets, jura Louis. Plus de fuites, promit Théo. Mais au fond. La peur persistait, la famille. Ce fantôme? Pouvait-elle vraiment être exorcisée? Le printemps pointa son nez timide à Paris. Saupoudrant les parcs de crocus violets et gonflant les cœurs d'une ivresse nouvelle. Théo et Louis. Consolidant leur nid. Emménagèrent dans un appartement plus grand près de Belleville, 2 pièces au plafond haut. Avec une terrasse minuscule où ils cultivaient des herbes folles et des rêves. Théo. Promu junior éditeur. Jonglait avec des manuscrits d'auteurs queer.
sa plume infusant les pages d'une sensibilité américaine brute. Tempérée par le lyrisme français. Louis. Ses expositions en vogue. Dessinées pour des magazines underground. Ses traits capturant l'essence des amours marginales. Leur routine était un poème vivant, matin paresseux avec croissant tiède. Après-midi à flâner au marché d'Aligre. Soir à cuisiner des ratatouilles approximatives en écoutant du Gainsbourg. L'amour, jadis fiévreux, s'était mué en une flamme constante au baiser volé dans le métro. Rire complice face aux touristes égarés. Tu es ma France, murmurait Théo. Et Louis répondait, et toi? Mon Brooklyn errant. Pourtant, sous cette harmonie, les ombres familiales planaient. Comme des nuages bas sur la butte Montmartre. Un appel de Claire brisa l'équilibre, papa va mieux. Mais il veut te voir. Pour Noël. Cette fois. Avec. Condition. Théo. Au téléphone. Sentit son estomac se nouer. Quelles conditions? Claire hésita, rencontrer un prêtre. Juste pour parler. Pas de jugement. Louis, entendant la conversation depuis la cuisine, posa son couteau avec un claquement sec. Dis non. C'est du chantage déguisé. Théo raccrocha. Tourmenté. Et s'il mourait sans moi? Les arguments fusèrent ce soir-là. Autour d'un dîner refroidi. Louis, passionné, plaidait, c'est toxique. Théo, ils te veulent à genoux. Pas debout. Théo, les poings serrés. Rétorqua, et moi? Je veux la paix? Pas la guerre éternelle. La nuit se passa en veille séparée au Louis sur le canapé. Théo dans la chambre. Fixant le plafond craquelé. Au matin. Une trêve fragile, allons ensemble, proposa Louis. Je serai ton bouclier. Théo accepta. Soulagé. Mais un doute s'insinua, pouvait-on vraiment armer l'amour contre le sang? Le voyage à Marseille fut un périple chargé, TGV bondé de familles joyeuses. Théo et Louis main dans la main. Défiant les regards obliques. À l'arrivée. La maison familiale les accueillit avec une hospitalité guindée ou embrassade forcée. Regard fuyant vers Louis. Ton ami, dit sa mère. Lèvres pincées. Son père. Rétablit mais frêle. Serra la main de Louis d'un geste raide, bienvenue. Claire. Hôtesse nerveuse. Servit l'apéritif, pastis dilué. Conversation polie sur le Mistral et les olives. Le dîner de Noël fut un théâtre d'ombre, guirlandes clignotantes. Dinde farcie. Mais l'air pesait de non-dit. Son père. Après le vin. Lâcha, Théo. Nous avons péché contre toi. Peur. Ignorance. Pardonne-nous. Les mots? Maladroits. Touchèrent Théo au vif. Il pleura. Serrant la main calleuse de son père. Je pardonne. Mais j'aime Louis. C'est non négociable. Sa mère? Les yeux humides. Murmura, alors. Priez avec nous. Juste ce soir. Louis, tendu, hocha la tête par solidarité. La messe de minuit à la basilique Notre-Dame de la Garde fut un exorcisme ambigu, chant en latin. En sans acre. Théo agenouillé entre sa famille et Louis. Priant pour une rédemption collective. Dehors. Sous les étoiles provençales. Son père prit Louis à part, protège-le. Mieux que nous. Louis. Ému. Promis. Ce fut un pas chancelant. Mais réel. Pourtant. La trahison couvait. Nourrie par Claire. Désespérée de voir Théo s'enliser dans cet amour étranger. Elle ourdit un plan mesquin,
Contacter un cousin homophobe. Un avocat marseillais. Pour conseiller Théo sur un retour aux sources, un job stable à la banque familiale. Avec sous-entendu de normalité. Elle envoya les détails par mail à Théo. Pour info. Mais une erreur fatale, le mail partit aussi à Louis. Via une pièce jointe maladroite. Louis le découvrit le lendemain. Dans le train de retour. Alors que Théo dormait contre son épaule. Le choc fut un poignard, encore? Ta sœur complote? Il réveilla Théo d'une secousse. Lisa. Théo. Hébété. Scana les lignes offres d'emploi. Allusion voilée à laisser Paris derrière. C'est pas ce que tu crois, balbutia Théil. Mais Louis, blessé au sang, explosa, toujours eux. Ils t'empoisonnent. Et tu les laisses faire. Le compartiment se tue. Regard curieux. Théo. Humilié? Murmura, arrête le train. Je descends ici. Il fugua à Aix-en-Provence. Une ville d'ocre et de fontaines. Louant une chambre d'hôte anonyme. Là. Seul avec ses démons. Il appela sa mère, c'est fini. Plus de contact. Elle pleura. Supplia. Mais Théo raccrocha. Le cœur en berne. Puis Louis, messagerie. Encore. Je t'aime. Mais j'ai besoin d'espace. Les jours s'étirèrent en semaines, Théo erra dans les ateliers de Cézanne. Peignant sa propre toile intérieure, un paysage dévasté. Mais fertile. De retour à Paris. Il trouva l'appartement vide, Louis partit. Un mot sur la table, j'ai besoin de guérir. Comme toi. Appelle quand tu seras libre. Libre? Théorie. Amère? Et s'effondra. La trahison de Claire révélée par un appel confus d'excuses acheva de briser les liens. Je voulais ton bien, sanglota Théel. Le mien? C'est ici, répondit Théo. Coupe en cours. Le creux fut abyssal, nuit d'insomnie bercée par le bruit des trains. Jour à fixer le vide. Théo consulta un thérapeute. Un vieux juif du Marais au Maussage, l'amour familial est un miroir fissuré. Répare le tien d'abord. Il écrivit un récit cathartique sur Élise. Envoyé à une revue LGBTQ+. Qui le publia sous pseudonyme. Les retours affluèrent, merci pour cette lumière. Louis revint par un après-midi ensoleillé. Un bouquet de lavande à la main. J'ai voyagé. Normandie. Mes racines. J'ai compris, on ne fuit pas l'amour. On l'embrasse. Théo. Sur la terrasse. L'accueillit d'un baiser salé. Et la famille? Louis sourit, la tienne est toxique. La mienne? Elle t'adopte. Ce fut un nouveau chapitre vulnérable. Mais authentique. L'été enveloppa Paris d'une langueur sensuelle. Les terrasses débordant de rire et de rosée frais. Tandis que Théo et Louis, cicatrices refermées, tissaient un avenir tangible. L'appartement de Belleville devint un sanctuaire, murs repeints en bleu ciel. Étagère ployante de livres bilingues. Un chat errant adopté nommé Piaf. Qui ronronnait sur leurs genoux lors des soirées câlines. Théo. Son récit sur Élise devenu best-seller underground. Lança un blog Amours exilés. Où il partageait des histoires de coming out transatlantique. Touchant des milliers d'âmes perdues. Louis. Inspiré. Organisa une expo commune, de New York à Paris. Trait d'amour. Mêlant croquis charbonneux et textes manuscrits de Théo. L'inauguration. Au cœur du Marais. Fut un triomphe amis. Fans. Même Claire. Venu incognito avec un mot d'excuse froissé. Je suis désolé. Vraiment. Théo l'étreignit. Sans promesse.
mais avec une paix naissante. Guéris-toi. Claire. Moi. Je l'ai fait. Le conflit final avec la famille survint par courrier recommandé, une lettre de son père. Rédigée de sa main tremblante. Fils. J'ai lu ton livre. Élise serait fière. Viens pour mon anniversaire. Seul ou avec lui. Comme tu veux. Théo. Lisant à voix haute pour Louis. Sentit les larmes couler au nom de douleur. Mais de libération. On y va, décida-t-il. Ensemble. Fiers. Le retour à Marseille fut un pèlerinage serein, avion les costes. Rire nerveux. Mains entrelacées à l'atterrissage. La maison. Autrefois forteresse. S'ouvrit comme une fleur fanée, sa mère. Vieillie mais radieuse. Embrassa Louis sur les 2 joues. Bienvenue. Mon garçon. Son père. En fauteuil. Serra Théo longuement, tu es mon fils. Point. Le dîner fut simple aioli provençal. Conversation légère sur le foot et les vignes. Mais chargée de guérison. Pas de prêche. Juste des regards qui disaient nous essayons. La trahison. Cette ombre passée. S'évapora dans la nuit méditerranéenne. Claire. Repentie. Offrit un album photo, Élise jeune. Dansant à Pigalle avec un amant secret. Elle aussi. Elle aimait librement, confia-t-elle. Théo. Ému. Rangea le trésor dans son cœur. De retour à Paris. L'amour de Théo et Louis fleurit en engagement concret, un voyage à New York planifié. Pour présenter Louis à ses amis hipsters, un projet de livre commun. Mêlant art et prose. Les nuits restaient magiques, corps enlacés sous les draps de lin. Murmure de projets fous, adopter Piaf un frère. Peut-être un enfant un jour. Via les voies modernes. Le climax émotionnel vint un soir d'automne. Un an jour pour jour après le premier baiser. Sur le pont des Arts. Rénové sans cadenas mais avec des gravures poétiques. Louis s'agenouilla au nom avec bague. Mais avec un croquis, eux deux. Vieux. Main dans la main sur ce même pont. Épouse-moi. Théo. Pas pour la loi. Mais pour l'âme. Théo. Riant à travers les larmes. Répondit, oui. Pour toujours. La famille. Informée par un appel joyeux. Envoya des félicitations maladroites, sa mère promit même de venir à la cérémonie. Quel qu'en soit le nom. Le pardon n'était pas total. Mais humain, imparfait. Progressif. Comme une danse hésitante. Théo. Regardant Paris s'allumer depuis leur terrasse. Pensa à Élise. Tu avais raison. M'aimer. L'amour vole plus haut. Et dans les bras de Louis. Sous un ciel étoilé. Il sut, la vie. Malgré les tempêtes. Était un roman à happy end non hollywoodien. Mais profondément français, nuancé. Résilie. Éternel.